pulang off-road, ayo kita ke gunung. Kita mau berangkat ini malam ke gunung di Cikarang dan Kerawang. Ya, teman-teman yang mau tantangan kita jalan. Ini setirnya sebelah kiri. Ayo siapa yang bisa sebelah kiri. Ya, ini baru dari gunung ini. Dari Muara Gembong. Tapi cari yang becek-becek jangan kering. Oke, siapa yang mau berani? Silakan. Kita jalan bersama. Keren juga. Oke deh. Siap, tempur. TK alam. Banyak saya jadiin ini pajangan. Tuh. Lah, pas sebetulnya rawa ya kalau dibersihin ya. Ya, danau Pak, danau.
nyebrangnya pakai itu. Sepatu ada Pak?